sudah kita tuangkan di peraturan Bupati semuanya, termasuk bidang pariwisata. Sudah dicek lokasi oleh Dinas Teknis, kita juga cek ke lokasi kemarin sambil mengambil gambar untuk lomba new normal, semuanya sudah siap. Hari ini secara resmi, secara formal kita nyatakan dibuka. Di Grojogan Sewu. Apa ngajakin Kinu kemana ini? Iya, hari ini Ibu sama Kinu jalan-jalan ke Grojogan Sewu. Wah, itu sungainya. Wah. Ini baru pertama kalinya Kinu sama Ibu kesini. Ternyata menyenangkan. Lewat apa aja? Kita ketemu sama pohon-pohon besar ya nak. Terus batu-batu besar. Terus ada jembatan. Jembatan apa aja? Jembatan apa? Kayu. Kayu. Terus Jembatan apa lagi? besi. Besi. Kalau jembatan kayu, Kinu berani? Enggak ya, karena jembatan kayunya kecil. Jadi Kinu digendong ibu ya. Tapi kalau jembatan yang lain Kinu jalan sendiri. Iya. Pelan-pelan ya nak, nggak usah lari. Nah nanti ibu mau tinggal gimana? Stop dulu. Mana ini? Ya. Di mana? Iya, sana itu. Aduh, bagusnya sendiri. Iya. Yang menyenangkan apa lagi nak? Udaranya sejuk ya. Iya. Tidak usah pakai AC tapi dingin. Iya, betul. Berkeringat nggak Kinu? Enggak. Tadi airnya gimana airnya? Dingin. Dingin banget. Coba. Sampai tangannya kenapa? Kelihatan. Oh. Nih. Adem sini, adem sini. Cerita, Kinu mainan apa? Air dan batu. Ini Kinu ada di mana loh? Kosong sewu. Grojogan Sewu. Iya. Bagus ya? Coba lihat ke kamera. Bagus banget. Iya. Kinu belum pernah ya? Yang itu baik kok. Yang teman-temannya bertanakan itu yang baik. Dia supaya nemenin orang. Tadi pas di sungai Kinu ketemu apa aja? Ketemu apa? Mainan Ketemu apa? apa tadi yang gerak-gerak? Apa? Kecebong. Kecebong. Kecebong itu anaknya apa? Kudu.
Kulonyu. Oh, sudah bisa jalan di sana. Explorer ya. Apa ya? Tercepat. Seperti ibu. Kemana? Sudah ini. Vino seneng nggak ini? Seneng. Oh, seneng banget. Iya. Iya. Oke, dadah dulu. Dadah.